2302, the agenda lays out a road vulnerable nations adapt is done by the representative Harold Mann. And Na tiko sara tale ga na inaki levu mo ni kacivi iratou me ratou lai qarava na veika e kauta mai na veisau.